The bridge, yo. This is Okokho village. Ẹzẹ na, what's under Ẹzẹ na? Ẹzẹ na, Ẹzẹ na Aruan na ye. Aruan. Aruan. Ẹhẹn. Ọ ye okuta emwa na. Ẹhẹn. Ya wọ ebo dọ ni. Evba ni? Evba ni Aruan na ye okuta na. Iran ẹzẹ. Na so. Ọ khian la, ọ na mu okuta ni, ọ na ya zẹ na, emwa na. Ọ na vudiẹn ọkpa mwa. Okuta na, ọ na rre odukhun deghe, that is, ọ ma sẹ eso otọ. Ọ na i vuẹ udi vbe emwa vbe ọ rhan gẹ okuta ni nẹ, ọ ghi sẹ ma. Ọ na ke miẹn rhirhi na họn okuta na de sẹ otọ ẹre na, irẹn i ba, ẹ iran ba ọdin na yi. So ọ ghi sẹ ma, ọ i họn gbe. Ọ na wa ba udi ni ye awọ viẹ ma. So, Aruan nọ Ẹzẹ na na nian, ima, vbene imẹ vbe ta nẹ, erriọ a vbe ya tama ima wẹ Aruan Ẹzẹ na na. Ma ma rẹn, mẹ ma rẹn Aruan. Ẹhẹn. Aruan nọ Udo, that is, ne a ma ye Udo ni. Yeah. Ẹhẹn. Okay, Aruan Udo yan ekhọn ko sẹ evba na. Ẹhẹn, ọ vbe sẹ evba. Dada, Okokho ke Udo, iran mwẹ connection. Ẹmwẹ a ma mwẹ, wa because tọ le emwa gberra, ma wa sẹ ye Okokho, ma base ye Okokho, irẹn la gberra. Ya vbe odi ye kọ, ye kọ fia. Ye Okokho, mẹ te ẹvbo na ya kọn okhuo nọ, abi? Ẹ o, oke gha nọ. That is, vbene uku wan de nọ. Osarinmwẹ a tie ne ọ bu Okokho na. Okay. Osarinmwẹ a tie ẹre. Ẹhẹn. Ọ ghi ru ohu ẹre. Ọ do fi isi vbe iyeke Ẹzẹ na. Ọ vbe ke ne ọ la rre vbe odọ ni. Ọ ghi sẹ edian na, a mwẹ na rrọọ. Ọ na i tama Osai, Igbediọn, na tie Igbediọn ne Okokho. Ọ na i kha obọ ẹre na. Osarinmwẹ na i tama Igbediọn na, otọ vbe edian na, wa de hẹnhẹn, ọ hẹnhẹn gbe ne ọ gi iran de nẹ, ne iran do bu agọ ye edian na. From uwan, ẹ i gha nọ, ẹ iran kere vbe iyeke vbe odọ ni. So, eni iran do ya bu Okokho. Aruan na nian, Aruan ne ọ do bu, ne ọ mu okuta na ye Ẹzẹ na na. Ọ ma wa van uwu Okokho, irẹn le emwa na khian. Okay. Ọ na vu okuta. Ọ na ya block ẹre. Ọ na ya block Ẹzẹ na, ọ han gẹ ẹre. Ye na block ẹre. Ọ vbe ti tẹ mu. Nobody. Eke ne caterpillar ma mẹ ti la, bridge ne caterpillar ma mẹ ti la. Emwa na ọ la. Emwa na ọ la. Ọkpa rọ, vbene okuta na ye na na. Yọ ye rhie evba ni. Ọ ya block emwa na. O, vbene ima vbe ya họn ẹsẹ, ẹ ma, eni ima vbe ta. Iye, ẹ nọ ru Ẹzẹ na, ghẹ nọ ru Ẹzẹ. Iye wẹ, uwa ti ẹ nọ ru Ẹzẹ na, wa. Ma rriọ. Epa, wẹ di mi se, epa ma guan na. Epa ma guan, eba te Ẹzẹ na. Ẹzẹ na, a rhie nọ rọ. Wa. Okhuo ni yọ mọ nọ mọ da nọ. Ẹzẹ na, ẹ ti sọ mọ nọ. Na so. Okay. Ẹga wẹ yayi. Baba, sorry, ima go fẹ yọ. Nẹ na kera na. Ọ bọ mẹ mu ẹn na de wi. Wọ́n na gbe yẹn na. Ọmọ la wẹ zẹ ma ghi ladian. That is, that means this Okokho, that is Ijọmọ na. Very strong woman. Ọna wi iye mwẹ, iye mwẹ ovbi Okokho na, ọna wi iye mwẹ na hin na. Na so. Ẹhẹn, ọ family iye mwẹ. Ọ te iye mwẹ na hin na. Na kere family iye mwẹ. Je, ọ te ma nọ kere family ma. Iyeke kpọlọ ni ke ọ te iye mwẹ. This is here o. Oh, na kpọlọ gbe baba. Don't tempt me fish. Don't tempt me fish. I will pluck you and go and cook for pepper soup. Don't tempt me fish. mama o. Ọ ma ta, ọ ma ta. Ọ ma ta o. Ọ ma ta vberriọ. Wa kọ, wa kọ, Mosegbe. This is Okoho. I'm very happy. I'm here in my mother village. I'm here in the river in Okoho village. Yeah. I just came to see the river. It's too beautiful. Hello, guys, here in Benin State, in Okoho village. Wow, nothing like village. Your home is beautiful. Wow, I feel like swimming. Wow. Ije, unu ije ya ti swim. Wa gha swim, ẹ ma mudia. Ije o. It's too beautiful. Osaji sha. Osaji. Wa ghe zẹ everything.